Uummannami Qeqertarsuullu Tunuani sinerissap qanittuani qaleralinniarneq ullormiit ullormut matuneqarput. Sumiiffinni taakkunani qaleralittassat nungummata. Ullormiit ullormut matusineq ilaatigut KNAPK-miit isornartorsiorneqarpoq. Ajuusaarnaraluartumillu uani tassanngaannartumik matuseriataartoqarpoq, ilaatigut aalisariarsimasut tikerarput, ilaatigut fabrikkit matoreersimasut. Neriuffik ukiumoortumik nuna tamakkerlugu aningaasanik katersuiniarneranut tunngatillugu aamma qilanaartuusiilaassaagut. Tallimanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nunanut allanut tunngasunut politikkikkut akisussaaffiup danskit naalakkersuisuinit akisussaaffigineqartup nunatsinnit tiguneqarnissaa Siumup naalakkersuisullu siulittaasuata Kim Kielsenip piffissanngorsooraa. Tamatuma malitsigisaanik nunanit allaneersut pisortat suliffeqarfiutaanni sulilersut kalaallisut ilinniartinneqarnissaat Kim Kielsenip periarfissikkusuppaa. Sulisullu atorfeqaannarniarunik kalaallisut soraarummeerlutik anguseqqaartariaqassallutik. Mittarfissualiortoqarnerata nalaani Ilulissani Ice Centerip aallartinnerani akunnittarfiliortiternerup aallartileruttorfiani aatsitassarsiulernissanilu nunanit allaneersut amerlanerit sulisorineqalernissaat avaqqunneqarsinnaanavianngitsoq Kim Kielsen oqarpoq. Nunanut allanut akisussaaffiup nunatsinniit aqunneqalerneratigut oqaatsigut kulturerpullu nukittorsarneqassasut Kim Kielsenip qularutiginngilaa. Nunani allamiut nunatsinni sulilertut Sisimiuni oqaatsinik ilinniarfik suleqatigalugu kalaallisut ilinniartinneqartarnissaat Kim Kielsenimit sulissutiginiarneqarpoq. Atorfittaartut oqaatsitsinnik ilinniartinneqartalissapput atorfitsillu tigummiinnarniarunikku soraarummeernerminni anguseqqaartassasut Kim Kielsen oqarpoq. Kim Kielsenip tusagassiuutinut nalunaarutaa pillugu apersorniaraluaratsigu iluatsinngilarput. Siumup naalakkersuisullu siulittaasuata Kim Kielsenip taamak saqqummiussaqarnera naalakkersuisooqataasut Demokraatit isumaqatiginngilaat. Naalakkersuisut sinnerlugit tamanna oqariartuutiginngikkaa Inatsisartuni ilaasortaq Demokraatineersoq Nivi Olsen oqarpoq. Nunanut allanut akisussaaffiup nunatsinniit tiguneqarnissaa tamatumalu malitsigisaanik nunanit allaniit pisortat suliffeqarfiini atorfinittut kalaallisut ilinniartinneqartalernissaat Demokraatit piviusorsiortuusorinngilaat. Tassunga taarsiullugu ilinniartitaanerup qaffassarneratigut atorfiit massakkut tikisitanit inuttaqartinneqartut nunaqavissunit tiguartuaarneqarnissaat Demokraatit orniginartinneruaat. Atorfilittaareersut kalaallisut ilinniartissagaluarutsigit piffissaq aningaasarpassuillu atugassagut isumaqarpugut ilinniartitaanermut atortariaqarigut, ilinniartitaaneq qaffappat kalaallit ilinniarluarsimasut amerleriarutta atorfiit taakku tigunissaat taanna aqqutissiuukkusunneruarput. Inatsisilerituut allallu atorfissaqartitagut kalaallisut oqalussinnaannginnertik immaqaluunniit angujuminaatsillugu oqaatsigut ilinniarnissaat takkuttalissagunik annaasassarput annertuallaarami. Nunarput akisussaaffimmik 2009-mi kingullermik tigusivoq. Taamanikkut ilinniarnertuunngorniarfinnut akisussaaffik Namminersorlutik Oqartussaniit akisussaaffigineqalerpoq. Uummannami Qeqertarsuullu Tunuani sinerissap qanittuani qaleralinniarneq oktoberip 28-ani ullormiit ullormut matuneqarput. Sumiiffinni taakkunani qaleralittassat nungummata. Ullormiit ullormut matusineq ilaatigut KNAPK-mit isornartorsiorneqarpoq. Sinerissap qanittuani qaleralinniarsinnaaneq oktoberip 28-ani ullormiit ullormut matuneqarnera aalisartunit tigulluarneqanngilaq. Hjemmestyrip nittartakkaminit saqqummiisarnera tulluartutut isiginngilara. Soorlu assersuutigisinnaavara saattuarniarneq, kapisilinniarneq, taakkua pisassat killeqartut nunguleraangata periarfissiisarput raatiukkut nalunaarutigalugu. ulluni marlunni. Massakkut 5 tiimit ilunginnaani qaleralinniarneq unitsinneqassasoq ilisimatitsinneqarpoq. Tamakkua tulluanngeqaaq. Qaleralittassat nungunnerisa kingunerisaanik Kalaallit Nunaanni aalisarsinnaanermut akuersissutinik nakkutilliisoqarfiup ullormiit ullormut matusinerat Kalaallit Nunaanni Aalisartut Piniartullu Kattuffiata aamma iluarinngivippaa. Siusinnerusukkut isumaqatigiissutigereernikuuarput taama aalisarnermut pisortaqarfillu matusisoqassatillugu imaluunniit aalisarnermik unitsitsisoqassatillugu piffissaalluartillugu aalisarnermut unitsitsinissamut nalunaaruteqartoqartassasoq. Ajuusaarnaraluartumillu uani tassanngaannartumik matuseriataartoqarpoq, ilaatigut aalisariarsimasut tikerarput, ilaatigut fabrikkit matoreersimasut. Uummannap eqqaani aalisartup qaleralinniarneq matoriasaarneqarnera paasiuminaatippaa. Kikkut ualinerani nalunaarsinnaappat aalisartut piareersartut ningitsinissaminnut neqitsersorlutillu. Kiat takorluussinnaavaa tunisinissaminnut aqagumut annaasaqarnera kia suminngaanniit taarserneqassasoq. Tamakkorpassuit ikiugaqarput akilersugaqarlutillu. Ullup ataatsip ingerlanerani qaleralinniarnerup matugallarneranik tunitsiviillu matuneri pillugu Qaarsunni aalisartup kiisalu KNAPK-p siulittaasuata isornartorsiuineri aalisarnermut naalakkersuisup paasilluarsinnaanerarpai. Inatsisilli atuuttut aallaavigalugit qaammatikkaartumik qaleralittassiisoqartarmat. Taakkulu sipporlugit nungummata qaleralinniarneq matusoq nassuiaatigaa. Kisianni tassa imaappoq inatsimmi pisatsinnik nunguppata aalisarneq unitsitsiarpoq. Piffissaq taanna ippatigaaq pisoq takigutsigu siusitsikkut diskobugtimi pisatsinnik qappanniissaanut qinnuteqartaqarnikuuvoq. Piffissap suliat taassuma ingerlanerani qaammatini tulliuttuni pisat ilanngillutik qaqinneqarput. Taamaalilluni unitsittariaqalerluni. Ukua qisuariaatigisaat tassa ullormi ullormi matusineq iluarineqannginnera. Immaqa sooruna ullormi ullormi matusisariaqarsimasoq? Tassa pisatsinnik nungunnerat tunngavigalugu. Kommuneqarfik Sermersuumi aappaagumut aningaasaqarnermut missingersuutit kommunalbestyrelsimi amerlanerussuteqartut isumaqatigiissutigaat. Partiili ataaseq tassa Siumut isumaqatigiissummut atsioqataanngilaq. Uagut isumaqarpugut taamatut missingersuutit pillugit isumaqatigiinniarnerup ingerlannga naammaginanngitsoq. Kommuneqarfik Sermersuumi Siumup gruppimi siulittaasua Peter Davidsen oqarpoq. Isornartorsiuinermut borgmesterip Inuit Ataqatigiinneersup Charlotte Ludvigsenip isumaqataaffiginngilaa. Siumukkut aggersareeraangakkit partiit aamma allat aggersartarpakka. Tamarmik assigiimmik uani sullinneqarput, taamaattumik uani isornartorsiutaat isumaqarpunga eqqunngitsoq. Tamarmik assigiimmik periarfissaqarnikuugamik. Soorunami partiinut ataasiakkaanut nammineq aallaaviuvoq taanna akuerissanerlugu akuerissannginnerluguluunniit. Kujataani nunaqarfinnut pajuttaataasartoq Angaju Ittuk Narsamiit aallarsimatsiaannarluni utertariaqarsimavoq. Taassuma peqqutigaa inuttat ilaata imigassartorsimasutut pasineqarmat. Royal Arctic Line tusagassiuutinut taama nalunaaruteqarpoq. Royal Arctic Line imigassaq pillugu erseqqilluinnartumik politikkeqarpoq, inuttat umiarsuaq usillu imaani isumannaallisaanissaat illersorumallugu. Taamaattumik najoqqutassanik pineqartunik unioqqutitsineq akuerineqarsinnaanngilaq, Royal Arctic Line allappoq. Narsamiit pajuttaammi inuttaq sapinngisamik piaarnerpaamik taartissarsinissaa sulissutigineqarpoq. Umiarsuup Kujataani nunaqarfinnik pilersuinini aallarteqqissinnaaniassammagu. Taekwondomi tullimik pissartanngorniunnerit corona peqqutaalluni internet aqqutigalugu ingerlanneqaleruttorput. Taama nunat assigiinngitsut akornanni taekwondortartut kattuffiat International Taekwondo Federation aalajangiivoq. Qanorpiarlu nunatsinni pissartanngorniunnermut peqataasoqarnersoq nunatsinni taekwondortartut kattuffianni siulittaasoq nassuiaavoq. Taanna pissussamasoortorujussuuvoq. Nunatsinni taekwondomut pissartanngorniuttussat katillugit 70-it tungaanut amerlassuseqartut sumiiffimminniiginnarlutik videonik immiussillutik maanna pissartanngorniutileruttorput. Immiussaagaluartulluunniit tassa tusallattaavara pissanganartorujussuusoq immiussaagaluartoq ila. Illoqarfinni nunaqarfinnilu ukunaninngaanniit peqataasut mobiiliminnit immiussinermikkut peqataapput. Nunat assigiinngitsut 60-it missaanniittut pissartanngorniunnermut peqataapput, taakku angerlarsimaffimminni immiussisut nunatsinneersut sungiusarfigisartakkaminni immiussipput. Dommerit isiginnaassapput marluutillugu sanileriisillugu unammisut isiginnaarlugit, taava taamaalilluni ajugaasoqartarluni ingerlaqqittoqartarluni. Taekwondomilu pissartanngorniuttunut coronap nalaani peqataasunut piumasaqaaterpassuaqarpoq. Mobiilikkummi immiussisut mobiilertik natermiit 110-130 centimeterimik portussuseqartumik inississagaat immiussisullu mobiil sannersillugu immiussisassasut piumasaqaataavoq. Taakkuinnaanngillalli. Piumasaqaatit ilagaat immiussinermi zoomerinerit, tassa assimik qanillisaanerit atorneqaqqusaanngitsut, immiussallu pinngitsooratik aamma nipeqartussaaneri. Malinneqarluarfaarissasunut naatsorsuutigivara. Taava aamma immaqa ulloq taanna 7-ani novembari aallakaatinneqarpat kikkulluunniit malinnaasinnaapput aamma isiginnaarlutik. Piumasaqaatimmi ima sukangatigipput allaat immiussinerit aallartinnerini naanerinilu oqaatsinik aalajangersimasunik oqaaseqartoqartassasoq aamma piumasaqaataasoq. Taekwondortartut kattuffianni februarimi siulittaasunngortup oqaatigaa. Unammisussap anersaartornera, balance, taavalu teknikki, tamakkua dommerit pinngitsuuinnaq takusinnaasussaavaat. Taekwondorlutik immiussisut novembarip ulluisa sisamaata tungaanut nassiussisinnaassapput. Novembarillu tallimaani kikkut unammissanersut makinneqarumaarlutik. Taamalu pissartanngorniunnerit siunissami ingerlanneqaqqinnissaat coronap siaruaannera apeqqutaajumaartoq siulittaasoq oqarpoq. Ilimagaara uanga imaattoq ingerlaqqikkumaartoq. Taava uagutsinnut una misiliineq siulleq pinngitsoorani aamma ilinniutaangaatsiartussaagunaavippoq. Pissartanngorniunnerillu novembarip ulluisa arfineq-aappaanni ingerlanneqalerpata sukkut isiginnaarneqarsinnaanersut Facebookikkut nalunaarutigineqarumaartoq siulittaasup ilanngullugu oqaatigaa. Frankrigip kujataani illoqarfimmi Nicemi oqaluffimmi Notre Damemi savimmik ippassaq saassussisoqarmat inuit pingasut toqutaapput. Saassussineq aaqqissuussaanikkut islamisiortunut attuumassuteqartumik peqqarniisaarniarnertut misissuiffigineqarpoq. Toqutaasut tassaapput angut oqaluffimmik paarsisoq 55-inik ukiulik, arnallu marluk 44-nik aamma 60-inik ukioqartut. Oqaluffiullu silataani ullumi eqqaaniarneqarput. La religion musulmane interdit de tuer qui que ce soit. Ça, c'est un meurtre, c'est un assassinat. Ouais. Pisoq pillugu tupaqqasorujussuuvugut. USA-mi præsidentinngorniuttut Trump Bidenilu naalagaaffinni qinersinermi naligiiffigikkajuttuni qinersisoqarnissaanut ullut arfiniliinnanngortut naligiittorujussuusut inunnik isumasiuinermi erserpoq. Taama nutaarsiassaqartigut Ritzau allaaserisaqarpoq. Nutaarsiassaqartitsigut Ritzaup inunnik isumasiuisarfik Ipsos suleqatigalugu naalagaaffinni arfinilinni, tassalu Wisconsinimi, Pennsylvaniami, Michiganimi, North Carolinami, Floridami, Arizonamilu isumasiuipput. It's a terrible thing, what I'm witnessing is terrible. Naalagaaffiit taakku Trumpip præsidentitut aappassaanut qinigaanissaanut unammillertaataluunniit Joe Bidenip Præsidentit illorsuanut Det Hvide Husimut qinigaanissaanut pingaaruteqarput. Joe Biden isumasionermi tamani siuttuugaluartoq naalagaaffinni arlalinni assigiinngissut ima annikitsigaaq allaat naligiilluinnartutut taasariaqarlutik. Aajuku qimmit naamasaatit atorlugit coronavirusimik tunillatsinnikuusunik nassaarinnissinnaanermut sungiusarneqartut. Pisinnaasatillu hertuginde Camillamut Londonimi qimuttuitsoqarfimmi Paddington stationimi takutippaat. Qimmit naamasaatitik atorlugit coronamik tunillatsissimasunik nassaarsinnaasut mittarfeqarfinni qimuttuitsoqarfinni sumiiffinnilu tamanut ammasuni sulisinnaanissaat neriuutigineqarpoq. Qimmit sungiusarneri ilisimatuussutsikkut misileraanerit Medical Detection Dogsimi aamma Tuluit Nunaanni ilisimatusarfinnit marlunnit suleqataaffigineqarluni ingerlanneqarpoq. Tuluit Nunaannilu Peqqissutsimut Naalakkersuisoqarfimmit ilaatigut aningaasalersorneqarluni. Unnummut toqqaannartumik KNR TV-kkut aallakaatitsinissamut qilanaartuusiilaassaagut. Nunatsinnimi nappaassuarmik kræftimik eqqugaasartut ukiumut 200 missaanniittarput. 110 missaanniittullu nappaammik toqquteqartarlutik. Taamaattumik nappaammik kræftimik akiuiniarfik Neriuffik ukiumoortumik nuna tamakkerlugu aningaasanik katersuiniartarpoq. Unnugulu arfineq-pingasuniit toqqaannartumik katersuiniarneq aallakaatinneqassaaq. Maannakkut Katuamiit aallakaatitsinermi aqutsisussat Andreas Poulsen aamma Stine Skifte attaveqarfigaagut. Katuami katersuiniarnermi suut qilanaartuutigisinnaavisigit? Tassa akunnerni pingasuni maanngaanniit Katuaminngaanniit aallakaatitsissaagut eqqissilluta, kisianni nuannersumik aamma aliikkusersuisoqarsaaq ilaatigut nipilersortoqartarluni aammalu maannga suliffeqarfiit aningaasanik tunissuteqariartorlutik. Aap. Aamma oqaloqatiginnittartoqassaagut tassami suleqaterpiipi pulaartoqartassaaq ilaatigut kræftimik nappaateqarsimasunik, qaangiisimasunik, aappariiaat aamma oqaloqatigisartussaavai, aamma ilanngutassiaqarpoq, ilannguisa pikkunartorsuarmik nappaammik atuisimasut aammalu allat immaqa pikkunarnerujorujussuarmik atuisimasut tiguartinnartumik oqaluttuarissavaat. Aap. Katersuiniarnermi ileqquusarpoq aningaasanik tapersiisunut eqqugassaqartitsineq. Suut unnugu eqqugassaassappat? Tassa pingaarnertut pingasunik eqqugassaateqarput Neriuffiup unnuk manna ingerlatsinissaani, tassa præmie immaqa anginertut taasinnaasarput biili 310.000 kroninik nalilik. Taanna eqqorneqarsinnaavoq SMS-eraanni. Oqaatigisoq tassa SMS-eraanni aatsaat makitsinernut peqataasoqarsinnaammat. Taava aappaattut snescooteri. Taavalu aamma pisissutissaq KNI-minngaanneersoq pisisaq.gl-imut pisissutissaq 25.000 kroninik nalilik aamma. Aamma akunnikkaartumik eqquiniaasitsinermi makitsisartussaavugut, siullermik makitsiumaarpugut qulingiluanut. Tassa unnuup ingerlanerani aallartikkutta Stinalu aallartikkumaarpugut taakku SMS-ersinnaanerit. Tassa pinnatassaqartussaavoq ilaatigut kalaalimerngit 5.000 kroner nalillit, pinnersaatit, ujameq, taavalu iverutit, iverutit, rubinitallit. Ja, taava soorlu aamma Qiviuninngaanniit qungasequt, umimmaa Qiviuaninngaanneersoq. Taava aamma aappaattut annoraaliortoqarsinnaalluni Berti Nielsenip annoraalia nammineq aalajangerlugu. Taamaammat nassuiaalluarumaarpugut akunnikkaartunik aamma eqquisinnaanermik makitsinissatsinnut. Taamaammat malinnaalluarisi. Aap. Siorna Neriuffiup katersuiniarnerani 3,2 million koruunit sinnerlugit katersorneqarput. Unnuk mannami katersuinermi angusassat qanoq amerlatigissanersut eqqoriakannerneqareerpa? Uagut maanngaanniit Stinalu eqqoriaanikuunngilagut. Tassa imaakkami aamma coronap nalaaniippugut, ilaatigut inuussutissarsiorneq allatigullu eqqorneqarnikuulluni. Kisianni taamaakkaluartoq qilanaarpugut unnuk manna aningaasaliisussat qujaruttussaavagut suliamut pitsaalluinnartumik aningaasat taakku atorneqartussaammata. Taannalu aamma una unnuk manna qulequtarisarput nappaassuaq kræfti nunatsinni annertoorujussuarmik atorneqarmat, taamaammat taanna immikkut iliuuseqarfigineqartariaqarmat qujarutissavagut unnuk manna aningaasat uagutsinnut imaluunniit Neriuffimmut tunniunneqartut. Qanorluunniit amerlatigigaluarpat, ikitsigigaluarpatalu, tassa tamarmik iluatigineqarput. Aap. Maanngaanniit iluatsitsilluarnissassinnut kissaallusi qujanaq peqataagassi. Qanorooq uani sapaatip akunnerani kingulleq naanialissavarput, nutaarsiassaatigullu tamakkuupput. Sapaatip akunnera naalluarisiuk.